Бары улааппыт, бары үүммүт, күндүтүк саныыр эдэр сааспытын санаан ааһатаарыйа эн хомсомуол мин дьолум диэн биэчэрбитин саҕалыырбытын көҥүллээн, бука бары баһаалыста турабыт уонна манда ырыа тыла көстүөҕэ, онон бары ырыаннан саҕалыахха эй, чэй эрэ диэн хомсомуол бары билэр ырыатын бары сүһүөхпүтүгэр тураммыт байаан да уоҕун иһин ыыра тардан кэбиһэбит. Евдокия Андреевна баһаалыста манна таххан сигналла биэр, дьэ уонна ыллаан киирэн барабыт. Бары сир үрдүнэн күн буолан, күлүмнүүр советскай дойдуга сааскы күн сүүрүктүү кутуллар, комсомол ойолой тойуга. Эй, хорсуннук үлэ, комсомол оҕолорум, Күнү коммуна үлэ, олоҕун оҥорус. Хотулаах күстэри ысталтан, комсомол ыччата айбыта. Күрүлээх күстэри ыччакка, коммунист партия биэрбитэ. Эй, чэйэрэ, хорсуннук үлэлэ, комсомол оҕорон. Күндү коммуналь үлэ, олоҕун оҥоруу. Партия тухары кэхтибэт, саҥаны кэрэни айахпыт. Ханнык да бурҕатан толлубат, коммунист буойуттар буолуохпут. Эй, чэйэрэ, хорсуннук үлэлэ, комсомол доҕоруом. Күндү кэрэ коммуналь үлэ, олоҕун оҥорус. Дьэ ити курдук уоттаахтык, күөстээхтик ыллаан-туойан биһиги эдэр сааспыт ааспыта күүрээннээх үлэҕэ бары биир киһи курдук турунар этибит. Бу комсомол диэн туох эбитий диэн бу бүгүн манна биһиэхэ эдэр ыччаттарбыт бааллар, онон кыра оҕустук бу аҕа саастаахтар билбиттэрин да иһин быһаара түһүөхпүн баҕарабын. Ол курдук бу бүтүн Союз улахан дойду, ол аата 15 государство холбоспут, холбоһон олорорун саҕанааҕы Сэбиэскэй Союз үрдүнэн биир всесоюзный Ленинский коммунистический союз молодежи диэн ааттанан бу комсомоллар бэйэлэрэ туспа сокуоннаах бу устав диэн ааттаах бу кыракый кинигэҕэ киирбит сокуонна бу сокуон комсомол 14 сийиһигэр ылыллыбыта. Онон дьэ бу устаабынан сирдэтэн арыйан көрөр эбит буоллахха, бу комсомолга 14 сааһын туолан баран оҕолор оскуолаҕа сылдьан киирэр этилэр. Бу манна аан бастаан мээнэ ылыллыбат. Ол курдук кинилэргэ аан бастаан бэйэтэ баҕаран туран заявление суруйар, онтон рекомендация бэриллэр оскуолаттан, дьэ онтон оройуоҥҥа киирэн райкомол секретарэ ыһыаҕай хамыыһыйа иннигэр киирэҥҥин бэйэҥ бу тоҕо комсомолга киирэргин туох сыаллаах-соруктаах үлэлиир бу тэрилтэ буоларын иһин дьонно араас боппуруоһу биэрэннэр ол ону аастаххына биирдэ дьэ комсомолга киирэр чиэскэ киирэҕин. Ол хаһыгар дылы сылдьар эбит диир буоллахха, 28 сааһын туоллаҕына бу комсомолтан эмиэ торжественно атаарыы суруктаах таһааран кини бу билиэтин ылаллар. Бу устаап таһынан устаап таһынан Комсомольскай билиэт диэн бэриллэр. Комсомолга киирдэҕинэ, Итиннэ эһиги бу устаабы кытта сиргэ турбут комсомольскай билиэти көрбүт буолуохтааххыт. Ол онно дьэ бу билиэти ылан манна хаартыскалаах эҥин пааспар курдук бэйэтэ туһунан дөкүмүөн. Бу манна хас биирдии комсомол бу хойууска киирбит киһи взнос диэн төлүүр, ол онтун төһө хаччыны төлүүрэ бу устаап кэннигэр сурулла сылдьар. Хас биирдии киһи уон ыйга ылар хамнаһыттан тутулуктаах. Холобур, бионоко өлөрө буоллаха уон хаччыны биэрэҕин, онтон отут хаччы диэн, онтон улахан хамнастаахтар уже бырыһыанынан төлүүллэр диэн бу устаап кэннигэр сурулла сылдьар. Онон дьэ бу хаччытынан кини бэйэтэ туһунан хаһыаттаах, туһунан литература таһаарар кыахтаах, туһунан бэйэтэ бу значоктарын, бу бэлиэлэрин биэрэр уонна бу бастыҥ комсомолецтарга араас путевканы биэрэр, бэйэтэ туһунан үптээх-харчылаах улахан бэйэтэ организация, бэйэтэ хойуус буолар диэн сөп. Бу эдэр дьону түмэн туох баар дойдуга буола турар араас балаһыанньаларга, араас дойду олоҕун сайдыытыгар инники сылдьарын иһин бу комсомол сойууһугар алта орден бэриллибитэ. Ол курдук бастакы орден бэриллибит эбит 1928 сыллаахха гражданскай сэриигэ бу Сэбиэскэй былаас олохтонуутугар комсомолецтар инники кэккэҕэ сылдьан бу саҥа былаас олохтонуутугар кинилэр үтүөлэрин өҥөлөрүн иһин бастакы орденын ылбыт эбит. Бу маны саныы таарыйа эһиги иннигитигэр Анна Савинова «Хохочой» диэн ырыаны ыллаан иһитиннэриэҕэ. Баһаалыста. Ыарахантан иҥнибэт, онон байааммыт эҥин буох диэн биһи иҥнэн турбаппыт. Иннибит диэки бүгүн киэһэ вперед, табаарыстар! Сырылас тымнылаах дьиппэ түүнэтэрэ, сырҕаҕа олорон походка барбыта, өстөҕүөлөрөн өһөрөн кэлин диэн, кырдьаҕас бүлүбүт далбарыы халбыта, аттына бурҕаҥныыр, этэрэ тайынныыр, Эдэркээлэриттэн өлүү баар диэбэттэр, Хоппочой систэ табаарыган турара, Хаслабайттан алдьархай саһара, Сатыһа аймата түҥ ойуур илдьимин, Обулдьа харыста эдэр дьон сүрэҕин харыстыт обулдьа хантан хаан кытарда бырастыы эдэр саас быраһай сандасаас 17 комсомол кэлэһин толорон дьон тохтоон аһалар хоппочай тыныгар үтүө аат хаһан өлбөтүн туһугар олондо боростуой обелиск кылбайар хоппочой хоппочой осаньыр хоппочой Чэчириир эдэр саас, чэлгийэн сандал саас. Дьэ ити курдук гражданскай сэрии кэнниттэн бу олоҕу чөлүгэр түһэрии сэбиэскэй олох тутулугар бу пятилеткалар диэн киирбиттэрэ. Бу манна дьэ Отутус сылларга кыра даҕаны нэһилиэктэргэ комсомол, комсомол ячейкалара баар буолан, эдэр ыччаты, саха эдэр ыччатын элбэҕи дьэ бу комсомолга үүннэрбиттэрэ. Элбэх киһи комсомольскай билиэти тутан үөрбүтэ-көппүтэ. Ол ону саныы таарыйа комсомол билиэтэ диэн ырыаны Евдокия Тарабукина толоруутугар истиэхэйин. Кыһыл мандатанан курук бэлэмнэнэн. Кэллим манна киэн туттаммын, кэрэ кэми ахтасаммын, комсомоллаһы чаттардын, кэпсэтиһэн мунньахтыы. Хаһан итийэдэр саас, хатыламмат ол түгэнэ, комсомолга киирбиккиним, күнү чаҕыл түгэнэ. Үлэ үөрэх түргэнигэр кытыстара мин сүрэхпэр комсомоллоох кэрэ бэлэм күндүлэхэй кыһыл билэр Хатыламмат ол түгэнэ комсомолга киирбит күнүм, күнүм чаҕыл түгэнэ. Махтал. Дьэ, ити курдук эмиэ бары бэркэ билэбит Аҕа дойду Улуу сэриитин уһун унньуктаах сэриитигэр хомсомуол ыччаттар, хомсомуол уолаттар бары да кэриэтэ сэриигэ бараннар инники күөҥҥэ сэриилэспиттэрэ. Хорсуннук сэриилэспиттэрэ дьэ, ол түгэни саныы таарыйа Клара Васильева толоруутугар Федор Герой Попов туһунан ырыаны истиэхэйиҥ. Көмүстээх алданнаах, көмүстээх алмастаах, хотугу кыырайтан саһыллаах сарбалаах сахабыт сириттэн төрөбүт үөскэбит батаран сииттэн барбытын өстөөхтөн дойдугун көмүскү Сүөдэрбитигэр ойбут, махсаҕал бойуммут, албаннаах аккынан киэн туттан ыллыыбыт. Сасайы сиимэнэр, айылҕа сиһирэнэр, хонууга чэлгийэр сибэкки сирэнэр, сүөһүттэр кутуллар күөрэгэй тойугар, сүрэҕиҥ хас бирдии тэбитэ иһиллэр, Сүөдэрбит геройбут, Махсаҕал ойуурбут, албаннаах аттыынан киэн туттан ыллыыбыт. Энэлгэ, энэлгэ түйэлэх олоҕу олордум, бар дьоҥҥор мэлдьитин эн тыыннаах кэтиэҕиҥ, улахан омоҕор ахтыллан ааһыаҕыҥ, уолаҕар ат кулун ньургунаа дэтиэҕиҥ. Сүөдэрбит геройбут, махсаҕал ойууммут, албаннаах аттыынан киэн туттар ыллыыбыт. Албаннаах аттыынан киэн туттар ыллыыбыт. Махтал буолуохтун. Дьэ, онтон салгыы 48 сыллаахха Бу урусхалламмыт дойдуну оннуга түһэриитигэр эмиэ комсомоллар туох да биир-биэс хаччыта суох бу урусхалламмыт куораттары чөлүгэр түһэриигэ хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэриигэ эмиэ бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээбиттэрэ. Дьэ бу маны санытаарыйа Римма Уордахова толоруутугар отчуттар ырыаларын истиэхэйиҥ. Дьоро-дьоро аттарыбыт тобугунан эриллэр, Халҕан олор аттарыбыт сугунаһан аһаллар, Сиккир тылбыт уһуктар, силлиэ оппут сугунур, Охсор хотор тэһиттар, оту кытта тилбийэр, Күһүн буолан Көлүйэм көҕүн күһүн кытары күндү сахам ийэбит көтөн ааһын дайылытын сүрүк сүрүк аттарбыт сүһүөҕүнэн охсуллар дохсун суох аттару доҕоттору моттуоҕун Сэлэ-сэлэ аттарыбыт, сиккэринэн охсуллан, сүгүрүйэн табыктаан, сэһүргэстир оттору. Ити сыла сал, ити салгын биһиэхэ имэрийэн аҕалар, Куһуйбахтан иһиэхэ Арсыһыннаах отчуттар. Дьэ, бэһис орденынан кини биһэн алта сыллаахха бу Союз наҕараадаламмыт эбит үһүс Ленин орденынан. Бу кэмҥэ дьэ ыччат фестиваля омук араас омуктары кытта бу бииргэ үөрэнии, кинилэри бу специалист курдук атастаһыы улаханнык дьэ күүрүүлээхтик барар кэмнэрэ этэ. Дьэ ол кэмҥэ айыллыбыт ырыаны «Подмосковные вечера» диэни Фаина Никитина толоруутугар истэн ыллаһан аһыахайыҥ. Не слышны в саду даже шорохи, Все здесь замерло до утра. Если знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Если знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, Вся из лунного серебра Песня слышится и не слышится Эти тихие вечера. Что ж ты, милая, смотришь низко, низко голову наклоня? Трудно сказать и не высказать все, что на сердце у меня. А рассвет уже все заметнее. истэммит боруоста уруккубутун санаатыбыт диэххэ сөп. Ол курдук кини алтыс бу ыччат сойууһа алтыс орденынан Өктөөбүрүскэй өрөбөлүүссүйэ орденынан 50 сылын туолуутугар, ол аата 68 сыллаахха наҕараадаламмыт эбит. Тоҕо диэтэххэ, бу кэмнэргэ дьэ ыччаттар бары тутуһа-тутуһалар били дьэ ыччат романтиката диэн уонна улахан ыччат тутуулара холобур Комсомольск на Амуре диэн хаҕыламмыта манна тутуллан бу манна Селина, бу манна Баан бары даҕаны ити улаханнаах үлүгэрдээх тутуулары бу барыта эдэркээн баҕайы бу бүгүн олорор биһиги ыччаттарбыт курдук сүүрбэлээх, 25-тээх ыччаттар бараннар палаткаҕа тыаҕа олохсуйаннар олороннор бу үлүгэрдээх тутуулары эмиэ ыыппыттарын иһин кинилэргэ ыыталларын иһин бу ордены туттарбыттара. Онон дьэ бу комсомоллар оччотооҕу комсомоллар бу путевка тутаннар үлэҕэ баралларыгар ылламмыт элбэхтик ылламмыт ырыаны бары олорон эрэ эмиэ ыллыыбыт. Манна суруга көстөр буолуохтаах, онон дьэ бары хуорунан эмиэ ыллаан кэбиһиэххэйиҥ. Микрофон Дуня. Вышли чуть свет, друг за другом все. Нам вручил путевки комсомольский комитет. Едем мы, друзья, в дальние края, Станем новоселами ты и я. Мама, не скучай, слез не проливай, Справить новоселье поскорее приезжай. Едем мы, друзья, в дальние края, Станем новоселами ты и я. Встретит нас ветра, холод и жара, Трудные дороги и ночевки у костра. Едем мы, друзья, в дальние края, Станем новоселами ты и я. Едем мы, друзья, в дальние края, Станем новоселами ты и я. Итинник олохтон биһиги кыракый нэһилиэкпит оччотооҕу Чакыр нэһилиэгэ эмиэ туора турбатаҕа. Ол курдук биһиги нэһилиэккэ 33 сыллаахха аан бастакы комсомол ячейката тэриллибит эбит. Дьэ бу маны кимнээх тэрийбиттэрий диэн көрөр эбит бол Бастакы комсомоллар кимнээхтэр эбиттэрий диэн бу эһиги иннигитигэр тураллар. Бу маны буоллаҕына биһиги Семен Антонович Кондратьев суруйан хаалларбыт ахтыыта баарыттан бу Михаил Саввич Ульбов тэрийбит музейыгар бу баарыттан ылан бу испииһэги хата онно туһанан бу оҥоһуллубут испииһэги көрөҕүт. Бу манна комсомоллар барахсаттар үгүстэрэ Аҕа дойду Улуу сэриитигэр баран кыргыспыттара, бэйэлэрин эттэринэн-хааннарынан бу ийэ дойдуларын көмүскээбиттэрэ. Аан бастаан дьэ бу маны ячейканы тэрийиэххэ диэн Элгээйи оскуолатыгар үөрэнэн гынан хайдан кэлбит Молкутов Иван Николаевич саҥаран-иҥэрэн дьэ бу маннык тэрийиэххэ диэн тэрийбит эбит. Ол аата бастакы секретарьбыт диэххэ сөп Молготов Иван Николаевич диэн билинэбит. Онтон бу ликбезкэ учууталлаабыт Семен Антонович Кондратьев эмиэ секретардаан сылдьыбыта. Онтон Күндээсин Михаил Никифорович эмиэ Бу эмиэ сэрии ветераннара, сэрии буойуннара эһигиннигитигэр бу көстөн аастылар. Салгыы Лазарев Николай Андреевич диэн эмиэ манна саҥа үлэни килэһэддьэн эмиэ комсомол секретарьдээбит. Иванов Василий Семенович диэн эмиэ бу Күндэйэ олохтооҕо, Чакыр олохтооҕо эмиэ эдэр сылдьан секретардаан ааспыттарын эһиги иннигитигэр дьэ көрөн олоробут. Мария Павловна, Борис Никифорович, Дьөгүөр Хабырыылабыс, Климент Егорович, итиэннэ Николай Егорович Ларионов, Евдокия Хрисанфовна, Фатина Егоровна, Васильева Амбросьева Мария Степановна диэн бу эдэркээн баай зоотехник кыыс кэлэ сылдьыбыт эбит. Бу кини эмиэ киритээрдээбит. Захарова Мария Афанасьевна диэн бу библиотекардаан сылдьыбыт кини эмиэ киритээрдаабыта. Степанова Каталина Хрисанфовна, Федорова Агафья Васильевна, Иванов Николай Степанович, бу эдэркээн баайы мөссүөннэри көстөн аастылар Сергеев Николай Егорович, Егоров Кивер Афанасьевич, Иван Федорович Васильев, Вера Иннокентьевна Кундяйцева, Анна Афанасьевна Егорова, Николай Афанасьевич Иванов бу эмиэ бу манна кэлэн учууталлаабыт күтүөппүт, Василий Павлович Никитин, Федор Васильевич Елисеев, Катерина Павловна Наумова, Екатерина Семеновна Васильева, Антонина Прокопьевна Максимова, Светлана Николаевна Егорова, уон Степанова Александра Егоровна итиэннэ кэнники хаамай кэнники секретарбыт Андриан Петрович Николаев кырдьан хаалбыкка Сэрдьэ комсомоллар ити саҕана наһаа активнайдар эбит диэн киһи сыаналыыр. Онон билигин мин эһиэхэ биһиги нэһилиэктэн биир комсомол олоҕугар кини олоҕун туһунан сырдатан, дьэ бу комсомоллар көннөрү рядовой комсомол хайдах эбитий диэн бу эдэр ыччаттарга, бу кэнники көлүөнэлэргэ кэпсии таарыйа саҕалыыбын. Бу көрөргө курдук маннык лицевой счет диэн баар эбит. Манна буоллаҕына хас биирдии киһи буоллаҕына сыл аайы манныгы толороллор. Бу сыллааҕы былаан курдук бэйэлэрэ. Ол онно холобур дьэ бу Ньукулай Баһылайабыс Дьөгүөрэп туох диэн суруйбут эбитий? Бастакыннан сдать ленинские зачеты, повышать свой политический уровень диэн. Иккиһинэн, работать в составе строительной бригады добросовестно, участвовать во всех работах бригады, выполнять комсомольские поручения как член бюро ПКО диэн. Дьэ бу Ленин 100 сааһын көрсө 69 сыллаахха кини бу ылыммыт былаан эбит. Маннык былаан оҕолор кинилэр сылын аайы ылыныллар эбит. Дьэ бу былаанын кини хайдах толорор эбитий сылын аайы диэн биһиги кини бу туоҕар көрөн аһарыахпыт ол бу мандат диэн көстөр. Бу маны буоллаҕына улуус оччотооҕу оройуон комсомолецтарын мунньаҕар сүлүөтүгэр ыҥырыллар мандаат бу киһи аайы бэриллибэт нэһилиэккэ биир-икки эрэ киһиэхэ тиксэр. Ол курдук бу эһиги мандааты 65 сыллаахха бэриллибит Һунтаарга мунньахха киирэр улахан мандааты туппут эбит Ньукулай Баһылайабыс. Бу оччотооҕу кэм хомсомуоллар сүлүөттэригэр сылдьаллар Элгээйи кэнигэр онно эһиги көрөргүт буолуо биһиттэн Кибер Афанасьевич баар ол Николай Баһылаевич турар уонна Маркиза Ивановна турар. Онон дьэ бу чахчы даҕаны икки тэҥ өйдөөх санаалаах маннык дьэ олор дьиҥнээх хомсомуоллар ыал буолан холбоспуттар эбит диэн бу хаартыска кэрэһэлиир. Салгыы көрөр буоллахха дьэ бу Оччотооҕуга хомсомуоллары буоллаҕына үчүгэй үлэлээхтэрин иһин маннык анал бэлиэннэн бэлиэтииллэр эбит. Ол курдук дьэ бу молодому передовику производства диэн дьэ били тутуу биригээдэтигэр үтүө суобастаахтык үлэлиэҕим диэбитин ылын аайы толорон кини бу маннык наҕараадаларга тиксибит эбит. Бу буоллаҕына ол 50 сыллаахха комсомол 50 сылыгар били алтыс орденын ыларыгар биһиги Ньукулай Баһылайыбыспытыгар ол молодому передовику производства диэн Москваттан тиийэн кэлбит бэлиэни көрөҕүт. Сөрдэри салгыы бу удостоверение диэн баар. Дьэ ити үһүс пуунугар киирэбит. Били Комсомол сордаҕын дьэ чиэстээхтик толоруом, үтүө суобастаахтык диэн. Бу маннык киниэхэ туох удостоверениетын биэрбиттэр эбитий? Дьэ бу дьиҥнээхтии бу киһи бу маннык били туохха үлэлиир диэн олохтоох комсомольскай ячейка туоҕунан били редколлегиятыгар чахчы үлэлиир диэн инник удостоверениелаах дьэ бу редколлегия тугу гынар эбитий диэн салгыы көрөр буоллахха дьэ көрүҥ эрэ оҕолор бу чаҕылҕан диэн уонна боевой листок диэн көстөр эһиэхэ бу боевой листок нэдиэлэ аайы тахсар боевой листок хаһыс нүөмэрэ илдьэрий алтыс нүөмэрэ һэттуон биир сыллааҕы нүөмэр көстөр дьэ бу манна тугу суруйаллара ол эһиги харахха түннүгэр турар дьэ кыайын кыайыы кыайыылаахтык үлэлииллэр диэн үчүгэй үлэһиттэри суруйбуттар сүүрбэ үһүс чыыһыла туругунан ыһыы хайдах баран иһэрин өссө ол уруһуйдаах эҥин кыыл былаахтаах эҥин Николай Павлович уруһуйдаабыт быһыылаах хайдах эрэ икки тыраахтыр турар. Күрэхтэспиттэр биирэ биириттэн кыһыл былааҕын дьэ күрэхтэһиигэ хотон төттөрү ылбыт ойууламмыт. Аны туран бүтэһигэр дьэ эбэһээт критика баар эбит бу. Уот баҕанатынан ураҕастаммыт улуу дарын бухатыыр диэн сүрдээх баайдык уустаан-ураннаан суруллубут бирэмээнэ олоҥхо курдук биһиги киһибит арааһа айбыта буолуо. Аны чаҕылҕан диэн бу эмиэ ити курдук өр буола-буола тахсар эбит. Бу манна буоллаҕына эһиги көрөҕүт үһүс нүөмэрин ол үөһэтин ааҕар буоллахына маннык диэн суруктаах. Күндэйэ отделениетын партийнай комсомольскай туох диэний комсомольскай туоҕун бэчээттиир бэчээтэ диэн суруктаах. Дьэ манна эмиэ бу үлэ хаамыытын, күрэхтэһии хаамыытын хайдах баран иһэрин сырдатар, бу эмиэ чаҕылҕан иккиэн сэргэ тахсаллар эбит, иккиэн бу һэттуон биир сыллаахха тахсыбыт. Дьэ онон Ньукулай Баалыйабыс бу били үһүс туоҕун аһара бэккэ толорор эбит. Үһүс пуунун эмиэ ылын аайы толорор эбит. Дьэрэ салгыы көрөбүт. Дьэ бу маннык хомсомуолу хайдах даҕаны бэлиэтии көрөннөр, чиэстээн-бочуоттаан араас наҕараадаҕа эмиэ түһэрэллэр эбит. Ол курдук кинини бу кини олох эдэр эрдэҕиттэн бу сэрии кыттыылаахтарыттан ахтыыларын хомуйан, хаартыскаларын хомуйан эрдэттэн муспут эбит. Ол курдук кини бу алтуон Хас сыллаахха диэни? 67 сыллаахха бу аҕалар бойобуой суолларынан диэн поисковай туох этэрээттэр сүлүөттарыгар аан бастакы буолбукка Дьокуускай куоракка баран кыттыбыта ол бу хаартыската турар. Таас алгыы көрөппүт. Ол онно буоллааны бу Туох диэн дьэ баалга ыҥырбыттар молодежный баал билигин дьэ били оскуолаҕа ити били баһылык елката эҥин буоларбат да олор ол курдук эмиэ молодежный баал диэн сылын аайы буолар эбит бу манна эмиэ үчүгэй үлэлээх дьону ыҥыраллар эбит дьэ бу манна ыҥыран баран тугу туттарбыттарый диир буоллахха Ньукулай Баһылайабыска дьэ бу үчүгэй баайтык үлэлиир үтүө суобастаах хомсомуол диэннэр оччотооҕуга ити Артек таһыгар Успутник диэн эдэр ыччат сынньанар лааҕыра баар эбит. Бу манна путевка туттарбыттар. Ол буоллаҕына араас омук сынньанар эбит оҕолор. Нуучалар, сахалар эрэ буолбатах, СССР эрэ киэнэ буолбатах, международный лагерь молодежи диэн. Онон дьэ араас омуктары кытта биһиги Ньукулай Баһылайабыспыт бу спутник лааҕырга баран сынньаммыт эбит. Алтуон сэттэ сыллаахха халгы көр. Дьэ бу кими кытта сылдьыбытый көрүҥ эрэ. Кирина Павловна күүстээх аҥаарын кытта Ньукулай Наумов хорго үөрэнэ сырыттаҕына эмиэ хомсомуол быһыытынан иккиэн дьэ бу бараннар наһаа үчүгэйдик сынньанан бу Кырыым сирдэринэн күүлэйдээн ааспыттар эбит. Онтон кэлэн иһэннэр дьэ бу бу БДНХ-ны таарыйан ааспыттар бу онно сылдьыбыт путевкалара бу сылдьар. Салгыы көрөбүт. Онтон дьэ эппиппит курдук 28 сааһын туоллаҕына бу эдэр киһини бу дьэ хомсомуолтан Үчүгэй баатык чиэстээн, бочуоттаан көрүҥ эрэ ол. Добрый путь, товарищ диэннэр маннык дьэ үчүгэй баайа напутственнай сурук суруйаннар дьэ кинилэри ытаппытынан оҥоппутунан билиэттэрин былдьаан ылан бараннар дьэ бу салгыы дьэ маннык хомуньууска үүнэ улаата салгыы үлэлээ диэн атааран кэбиһэллэр эбит дьэрэ. Салгыы көрөр буоллахпытына бу оччотооҕу кэмҥэ Маркиза Ивановна библиотекаҕа үлэлиир этэ эбит. Дьэ уонна маннык ыҥырыы уһуруктар уһуруйаннар бу ыыталлар эбит. Онно дьэ үрдээҕин иннэ ааҕар буоллаххытына туох диэн ыҥырыы сурук ыыппыттары. Э бу Ньургуһун түмсүүтүгэр кини эмиэ эрдэттэн Бу алтыан сэттэ сылтан да этэҥити диэккиттэн уруйан хаһыаттарга бэчээттэнэн кини Ньургуһун түмсүүгэ киирэн бу маннык бу ньургуһуннар ыҥыраллар эбит, бу маннык ыҥырыыны ыытаннар онно дьэ тугу быһаараллар эбит диир буоллахха күнүс үс чаастан культура дьиэтигэр поэт Аким Кондратьев 50 сааһыгар аналлаах үөрүүлээх биэчэр буолбут эбит. Өссө киэһэ сэттэ чаастан культура дьиэтигэр Саха театрын артистарын туруорутугар Хеменов Иннокентий Дьүүл диэн драматын көрүү уонна көрөөччүлэр конференциялара буолар эбит. Дьэ бу мероприятие кэлэҥҥин дьэ актыыбынайдык кытын диэбиттэр уонна ол үөһээтин көрөр буоллаххына дьэ бэйэм туоххун айымньыгын илдьи киирэҥҥин бу манна кытын диэн итинник уруктары биэрэннэр ыҥыраллар эбит. Таасалгыы көрөр буоллахха Куола дьэ алгыы үүнэн сайдан бу улууска Ньургуһун түмсүүгэ сайдан элбэх хаһыаттарга бэчээттэнэн уже республика таба көрөр суруйааччыта буолбут диэн бу ыҥырыы сурук туоһулуур. Ол курдук дьэ ахсыс республикатааҕы эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарыгар ыҥырыыны эһиги көрөҕүт. Бу 75 сыллаахха. Салгыы көрөбүт. Онтон эмиэ итинник ыҥырыы эмиэ эдэр суруйааччылар эмиэ бу сүбэ мунньахтарыгар 79 сыллаахха эмиэ ыҥырбыттар. Онтон 84 сыллаахха эмиэ дьэ бу эдэр суруйааччылар түмсүүлэрэ бу сүбэ мунньахха эмиэ ыҥырбыттар. 11-ис сүбэ мунньаҕа диэн бу үлүгэрдээх элбэх киһи Ортотугар биһиги Ньукулай Баһылайабыспыт иннэ ханан эрэ турар буолуохтаах, ону кэлин бэйэҕит музейыгар дьиэтигэр сырыттаххытына булан көрүөххүт. Салгыы көрөбүт, дьэ, билигин даҕаны бу кэнники да кэмҥэ комсомол бэйэтин бу бэриниилээх киһитин умнубат диэн бу бэлиэлэр туоһулууллар. Ол курдук комсомол Саха сирин комсомола тоҕуһуон сыла уонна Хойуус комсомола аҕыһуон сылыгар биэрбит мэтээллэрин эһиги көрөҕүт. Бу аҕыһуон сыллаах мэтээл ити Боркуоппай Мэхээлэбис түөһүгэр эмиэ ол анньыллан олорор, онон мантыбыт эмиэ олох да уоттаах төлөннөөх комсомол буола сылдьыбыт диэн ити бэлиэлэр туоһулууллар эбит. Дьэрэ салгыы көрөбүт. Билигин биһиги Ньукулай Баһылайабыспытын биһиги буойуннарбытын үйэтиппит. Кини бу элбэх үлэлээх киһинэн билинэбит уже аҕа саастаах сүбэһиппит, аҕа саастаах киэн туттар Күндэйэ олохтооҕо диэн биһиги күн бүгүн билинэбит. Ол курдук бу аттаах тумул араас сылларга ыытыллар үлэлэригэр Саамай кини дьэ били этэргэ дылы генератор, идея биэрээччи, бу идея олоххо кииритигэр сүүрээччи, көтөөччү саамай кини буолар. Онтон бу салгыы көрөр буоллахха, кини Николай Баһылаевич билигин Россия суруналыыстарын хойуһун чилиэнэ, Россия суруйааччыларын норуоттар икки ардыларынааҕы суруйааччылар союзтарын чилиэнэ, итиэннэ Саха Республикатын бочуоттаах тутааччыта диэн үрдүк ааттаах биһиги ытыктыыр киһибитин баһаалыста ити остуолга ортотугар олорунан кэбиһэргэр дохсун ытыс тыаһынан ыҥырарбын көҥүллээҥ. суураллар ардаҕа диэн кинигэни биһиги билинэбит. Дьэ бу кинигэ тахсыбыта Күндэйэҕэ аан бастакы биһиги бу суруйааччыбыт кинигэлэммитэ бу Кустуктан саҕаламмыта. Ол да иһин биһиги түмсүүбүт Кустук диэн ааттаах. Уонна бу кинигэ тахсыбытыгар уже биһиги олохтоох мелодистарбыт маннык ырыа суруйан, дьэ кини хоһооннору ырыа суруйан саҕалаабыттара. Бу кинигэттэн саамай киэҥник биллибит Дьэргэлгэннээх хатыҥнар диэн ырыаны Надежда Егорова толоруутугар истиэххэйин табаарыстар. Ньукулай Баһылайабыс иккис кинигэтинэн Күндээлэр күн сирин көмүскэлигэр диэн бу биһиги аҕаларбыт, эһэлэрбит, аймах-уруу дьоннорбут уоттаах сэриигэ баран олохторун толук уурбуттар уонна эргийэн кэлэн бу эйэлээх олоҕу тутуспут хорсун буойуннарбытын бу үйэтиппит, кинилэр бу ааттарын сааһылаан бу маннык сурукка-бичиккэ киллэрбит улахан суолталаах кинигэ буолар. Билигин сүүһүнэн өлбүттэр ааттара диэн трио толоруутугар бу бу кинигэҕэ Ньукулай Баһылайабыска бу биһиги дьоммутун үйэтиппитин сүүһүнэн ааҕыллар дьоммут аҕа көлүөнэ дьонун үйэтиппитигэр махтанан туран бу ырыаны ыллыырбытын көҥүллээн. Долгуя көрүү. Кыһыл уолаттар кыстаммыттара, Чуҥкуран истин сүрбэтэх сүрэх, Долгуйа көрүн эдэркээн харах, Силле бурҕана сулбуруҥнуллар, Сүүһүнэн өлбүттэр аттара. Кэбэр чэчэгэ ити ханынан, Кыһар отунан, комсомолунан, Сүрбэлэхтэрбит, сүүһүнэн биһи, Сүнэ үрүнэн өлүү инники, Чомпорон исин сүрбэлэх сүрэх, Долгуйа көрүн эдэркиэн харах, Силле бурҕанан субуруҥнулар, Сүнэн өлбүттэр аттара. Сүүнэн өлбүттэр аттара. Дьэ онтон бу кэнники быйыл Кыайыы 70 сылыгар анаан кини эмиэ саҥа кинигэни таһааттарда. Бу эһиги иннигитигэр көстөр эдэркээн биһиги аймахтарбыт бу сүүһүнэн буойуннар көстөн ааһыахтара. Бу кинилэр ааттарын, бу кинилэр олохторун сырдатан, кинигэҕэ киллэрэн өлбөт үйэлээбит Ньукулай Баһылайабыс эбит. Ол курдук кини быйыл эмиэ бу кыайыы 70 сылыгар анаан Күндэйэ хорсун буойуннара диэн кинигэни таһааттарда. Бу кинигэни бүгүн биһиги бэлиэтээн, ахтан, санаан, бу манан биһиги киэн тутта көрүөхпүт, киниэхэ махтал тылларын аныахпыт. Уолаттар ансаамбылларын толоруутугар Саллаат уонна Албан аат диэн биһиги Ньукулай Баһылайабыспыт суруйбут хоһоонугар олохтоох мелодист Александр Степанов суруйбут ырыатын бу көстөр саллааттарбытыгар, бу көстөр хорсун буойуттарбытыгар анаатахпыт буоллун. Сиимине сардар аннынан, сэнэрэр бомба быыһынан, сиигиттэн кэлбит полкалар, өрөтүллэ кыыһаллар, саллаат уонна албанар, атакаҕа киирэллэрэ, өрөгөй уонна ырбалар, ордон үрэккэйэрэ, олорук ортотунан, саллаат ол баран испитэ, бэйэтинэн булдьа буолан, өстөөх атаҕар көспүтэ, саллаат уонна албана, Берлин куоракка киирбитэ, өрөгөй уонна өлбөт знамя буолан күөрэйбитэ, айыыта арыстаһан, саха уола ордубута, дойдутун дьоннорун санаан, Моҕуоркатын тарыыта саллар түһэр албана, Гвардия күлүнүрдүрэн, Берлин санныбын Рейхстаг, Көтөр салют нигер, Саллар албана, Атака киирэллэрэ, өрөгөй уонна өлбөт ордон үөһэ күөрэйэрэ. дорҕоонноох, туохтан аһа үчүгэй хаачыстыбалаах кумааҕыга тахсыбыт, ол курдук да эмиэ ботуччу сыаналаах буолуохтаах. Бу кинигэҕэ кимнээх сырдатыллыбыттар эбитий, хайдах тутуллаах эбитий диир буоллахха, бу кинигэҕэ аан тылтан саҕаланар. Дьэ ол кэнниттэн хотойдор уйаларыттан күөрэйэ көппүттэр диэн биһиги Саха сиринээҕи байыаннай оскуоланы бүтэрбит дьоннор биэс киһибит манна сырдатыллыбыттар. Салгыы боевой уордьаннаах уонна мэтээллээх, ол аата за боевые заслуги уонна солдатская доблесть диэн да Инньэ диэн мэтээллэрдээх дьоннорбут эмиэ бу хорсуннук Ийэ дойдуларын көмүскээбит буойуннарбыт ахтыллан ааһаллар. Итиэннэ кэннигэр бу Чакыр бастакы герой ийэтэ Григорьева Матрена Саввична туһунан эмиэ бу наһаа үчүгэйдик сырдатыллан суруллубут уонна бу кэннигэр эмиэ түмүк тыллаах. Онон бу наһаа үчүгэй кинигэни эһиги үксүгүт көрбүт да буолуохтаах, көрбөтөх буоллаххытына бүгүн эһиги итинтэн бүгүн атыылыыллара буолуо, онтон кэрэйбэккэҕит атыылаһан ылаарыҥ. Уонна дьэ бу кинигэни хайдах туох оҥоһуллубутун, кини хайдах тутуллааҕын, бу матырыйаалга бу туохтан киирбиттэрин ордук тоһоҕолоон бэлиэтииригэр Ньукулай Баһылайабыстан баһаалыста көрүөххэйиҥ. Киэһэннэн күндэ-күндэ олохтоохторо уонна комсомол күнүнэн. Табарыда комсомоллар буолла. Инһи дьаһатаабыт бэйэбит кэммитигэр былаас сулуба буолларыттан комсомоллар билигин даҕаны инники кэккэҕэ сылдьыахтара ыччаттарбыт. Оттон ити кинигэ туһунан кэпсээтэххэ Бу кыайыыһыт туһалар тиийэн кэлбитэ. Мин оттон бастаан хоһооннорбун таһаарар санаалаах этим, аны кыайыыһыт туһалар мүччү туттаххына хатаммат, өйдүүр бэтэрээннэр өйдүүр дойоннор бэтэрээннэр буолтар өйдүүр дойоннор аҕыйахтара. Онон дьэ бу өссө сиҥэтэн бэтэрээннэрбитин үйэтитиигэ туохтаа диэн это эппиттэрэ. Онон бу ыксал соҕустук тахсыбыта дьиҥинэн. Онон тохороктор тиийбэккэ да хааллылар хайаатылар хасчы даҕаныгым туох. Онон кредит ыҥынан тохтаммыта. Уонна тон мин били бэтэрээннэри кытта олох Оскуоланы бүтэрээхпиттэн тутууга үлэлээбитим. Онно биэс-алта олохсуйустай сэриигэ сылдьыбыт бэтэрээннэр бааллар этэ. Олору кытта билсэн үлэлэһэн, бииргэ хонон эҥин кырыттаҕым дии. Уонна тохун көрө сылдьар бэтэрээннэрим барыта сэрииттэн кэлбит. Уонна 1967 сыллаахха бастакы республикатааҕы бойобуой албанаат үлэтэ буолбута. Онно комсомол райкомун секретарь Николай Пахомов халалтатынан отделениелартан биирдии иккилии комсомол ылан онно Сунтаар ыччаттарын делегацията тэриллэн барбыппыт. Манна күндэйэттэн оскуола үөрэнээччитэ Рима Абакумова барыта уонна мин. Уонна ол саҕана хороҕоло илиһигэр этон атын этэ. Уонна атыны токутанаттан түбэй дьархантан эҥин хиэттэн бааллар этэ. Соннук баран бэтэрээннэр кыайыы бэһэлэ буоллаҕа Это алтыһатталаах бэһэлээхпыта. Онно улуу улахан Буойуннарбыт Пелегонта, Оллоонноох, Протодьяконов, Охлопков эҥин бэйэлэринэн кэлэннэр онно дьоннор били сүлэт кыттыылаахтарыгар кэс тылларын этэн эҥин бииргэ хонсон эҥин сылдьыбыттара. Биһиги туохха ипподромҥа балаакканнан сытар этибит. Оройуон барыта тустуунан хаста балааккалардаах. Онно ипподром тобостолору онну үрдүгэр аһыыгын, хоноҕун, хастаҕыны хоммуппут. Онно туох улахан көтөҕүллүө эмиэ ити Комсомольскай болуоссакка хаҥа олохтоммута. Онно ити хаала хаадахтаҕайкы комсомол уолаттар тураллар батта. Ити памятнигын хаҥа аһыллытыгар онно кыттыбыппыт. Оннооттон күөлгэ турар сирэ кута. Бетон кылаабыттарын сымнаҕас баайата. Билигин сырыттахха хамнаабат диye. Туоллаҕына кыайыы болуоссатынан тутулларын туһунан олох туохтаһыата. Уонна туох ити Марат, Марат болуоссата тэриллибит. Онно туохха Вечный огонь өйдөбүнньүк уотун хаамай бастаан онно Уматыыгасса мин Мунтаартыгасыттан мин кыттыбытым манна Марат болустугар Вечный уоту хаамай бастаан уматалларыгар тыйсы тостостуһатталлахха уонна онно Төхтүргэ Каландар сиэри тоһуурга түбэспиттэригэр таххан эмиэ хоммуппут. Хатыы дьонно сүрдээх баҕайы боротуохалааҕынан онно кэһэнэҥин туруйгын кыргыттаргын үгэһийдьэҕин онно туох уонна оттон хардаана эбэккиибэҕэ дойдуттан тупсан турар кэм этэ. Онно байыаннайдар кытта басаннар дьэ Голливудтаан эҥэн бөҕө көрбүттэр онно. Соннук өрө көтөҕүллүү. Уонна онно ол били ветераннарбыт элбэх баҕайылар буоллаҕа дии. Олор дьэ кэс тыл бөҕөнө этэллэр дьэ эһиги сэриигэ сылдьыбыт дьону үйэтитээриҥ, дьоннукка үлэлээриҥ эҥин диэн бөҕө. Дьоннукка оттоннук охсуллан ааспыт быһыылаах, онон оттон иҥэрбиттэр тугу эрэ. Оттон Һунтаартан делегацияҕа мин сылдьыспыт дьоннорум диэн ол инники Бохоҥоп элбэхтэр Милан Афанасьев билигин улахан суруналыыс Бутанова уонна Һунтаартан ити Баһылайа Афанасий Кириллович Галина Каилаабытын улахан таһаарыһым. Оттон уонна элбэх Бордоҥтон дуобат маастара Федоров Галимаастабата уонна Тибет Дьархантан Арыйаан Степанов Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитин аатын ылбыта онно күрдээх дьоннору кытта сылдьыбытым. Онтон Тандаас кэпсиир буоллаххаттан это комсомол үлэтигэр эмиэ ээ туохтар спутниктан ини табар сылдьа Кырыымҥа бара сылдьа ити. Эмиэ оройуоннар эй отделениелартан хомулламмыт. Онно хороҕ үлэлии сылдьар Новомарколаатыгын бииргэ барбыппыт. Күннээттэн мин Новомарколаһы Кутанаттан Алексей Пульняҥын кытта билсэбит, табаарыстаһабыт этэ бар. Онтон оттон да ити сэрии ветераннарын оттон олох эрдэттэн билэр дьонум олох кырдьаҕастар көрдүк ханыыр этим. Онтон буоллаҕына олох дьиҥэ билигин ити бу кинигэҕэ барыта туохтанан төрөөбүт тыллары уонна өлбүт тыллар эҥин. Онтон эмиэ үлэлээн булуллар тайаныллар даннайдарыҥ барыта чуолкай буолуохтаахтар. Онно холобур топтокоотунааһы түөртэн тоҕуһугар эрэлбит кырдьаҕас оҕонньор кырдык торкур ытыктаах оҕонньор кырдык саныыр этим. Оттон арубайым олохтоҕуна ким Алексеев Дьөгүөр 45-игэр эрэ өлөөхтөөбүт. Соннук үксүлэрэ хептоннара тиийбэт көрбүт дьоннор. Бу сэрии ветераннара. Соннук улахан улахан сылдьыбыттар. Уонна ити илиҥҥи фроҥҥа сылдьыбыттар ордук түргэтээбиттэрэ. Онно били аатаҥы туттаҥы иһэннэр ол дьайбыта быһыылааҕа. Оттон хайдыылаах омуктарын, немецтэрин гааһын олох туттубатахтара. Онон онно сылдьыбыттара иһин дьаһатаабыттара. Бааһырыытылары эҥин туоҕуттан эрэ түргэтээбиттэрэ. Туоннаттан өссө туохтуунан көрсүөххэ эбитэ буолла элбэх буо. Ол ити туох байыаннай оскуоланы бүтэрбиттэр ол биэс киһини киллэрбитим. Дьиҥинэн алталар эрээри ол алтыс Хаабыһап Уйбаан Тюльпан диэн артыыр киһилэрэ били документацияҕа бүтэр-бүтэ көстүбэт этэ. Ону баран кини улаханнык үлэлээбит эбит. Өлүөхүмэ Сунтаар таможнятыгар онно онно чекистэр гына эрэ үлэлииллэр. УПУ дьоно. Онно улаханнык үлэлээн олорбут. Манна уруулара бааллар да барыта. Уолаттарынан бары. Итини уруулара. Этигин Киргалыс Николай уолаттарынан. Это хаалыһап ким Хербэк быраата ол. Онно үчүгэй дааннайдар буохтара этэ кини Атыыһыттыы ыҥырыы дьонно маннык. Онтон ханна да барбыта билбэккэ ыйытаабытаны. Ону купуулар туохтаабыттара буолан диир буолаллар этэ. Ону ким быһаарыы баара. Сэриигэ да барбыттар эспиэктэригэр буо. Саа дьахайдаах үрдээх киһи дьиҥинэн дьон кэпсииринэн эбит этэ. Ону ол били Янгышын бүттэр ЯНГС уопсайынан бу кэлэр сылга тоҕуһун ылын туолуохтаах. Онон ол онно бэлэмнэнии кэриэтэ ити тахсыбыт ити дьоннор бастакытынан. Уонна оттон ити Михаил Петрович кытта бастайаанна сырыттаҕым дии. Кини билэн этиотун билэбит улахтуоһуласпат хайаспат этибит. Тону иһин туохтаһаммын кини туһунан ыстатыйа суруйбутум ати туохха хаһыакка билигин хайдыбытын туһунан ону баран хороҕон итакассааҕат это эбит мин онно билбэт буолан мен токколоспотох буоллаҕына манна били Ефим Степановын кытта бииргэ хайдыбыт эбит дьигинэн манна этэр этэр ити комсомол райкомун секретаря Куонаана Артыпов салалтатына сылдьыбыттар. Ханна манна хунтаардар. Дьон биир буоланнар уонна биирдэрэ салайааччылара кэлии киһи Алисабет исполкомун холбуйааччы секретарь этэ, председателэ. Сол Куонаана Артыпов сүрүннээн иккитэ сылдьыбыт уонна хаамай талаттаан сүрдүн биир хунтаар уолаттарын талан ылан туохха тимир суол өрөмүөннүүр этэрээккэ киллэрбит киллэртэрбит бэйэтэ уонна дьэ үчүгэй комсомол уолаттарын талбыт уонна онно били Руслай уонна үчүгэй буолан Михайлов киирсибит уонна дьэ бары тутуһа сылдьыахпыт онон уонна Туруонтан арыйда истүүлэриэхпит, онон бэрэ сэрииттэн ордор бэрээхнаспыт эҥинэ элбэх диэн эҥин туохтаталыыр кини. Онон ол онно сыдьаннарыттан олохтоҕуна аамай талыы уолаттар олохтоҕуна кииккэ уонна номер кутаһыйбыттар. Ону тимир буола өрөмүннүүр тахтарына насыыбый көртүнэн тааҥкалар анньан кэлбиттэр уонна оттон биэс эрэ бэс бинтиэпкэлээх дьонноохтор эбит. Олор тугу тарсыахтарай да барыларын холбуу билиэн ылаттаабыттар. Онон ити хаамай үчүгэй уолаттарбыт онно түбэһэн Хунтаар уолаттара онно түбэһэн бары билиэн баран барбыттара. Ол барбатахтара буоллар бары сүрдээх уордьаннаах олортон геройга тахсыахтаннар бааллар. Сүрдээх дьоннор. Эбит. Ону ол билиэҥ баран албыттар эбит. Онно ти Хунтаар библиотекатын үлэһитэ Кузьмина ити биһиги туоха диэн ол билиэннэйдэр тустарынан таһааттарбыт кинигэтэ баар. Онно ким Степанович баар, дааннайдара баар. Үрдүгү оруос үрдүгүн эҥин кээмэйэҥинэ онно хатыската атыттар хатыскалара баралара баар. Ол онно немецтэр бэтэт настара диэн дьикти буолла. Ол хаатыскаларын матын тохтодулар эбит. Ону били интернеттен булан тохтообут ол Кузьмина. Онон олоҕун Николаевна туох это даннайдар это биһиги эбит хаартыската Манна да көрдөөбүттэр үрдүнэн Алексей хаартыската күннэрдинэн олохпут. Оннук. Ити отубайдара боллоҕуна Тимофей Степанов диэн баар. Итин бу кинигэ киирдэ, лейтенант. Урут эмиэ суруллубатахтыы. Ол Бүлүүгэ Бүлүү педучилищетын бүтэрэн оттон туох буоллаҕа дии. Учуутал. Онно ити Хондокобу кытта биир үөрэммит, герой Хондокобу кытта. Онно хатыска түспүттэрэ, ол уникальнай хатыскалар баалар икки. Ол герой Хондоков бэйэтэ илии баттаабыт эҥин туохтарда ол кэннигэр. Онно олор кытта ити Макутовой баарыҥҥа биир үөрэммит. Олор биир курстар. Олох Макутовың олох чаҕылхайдык үөрэммит эмиэ. Ону баран бастакы курстан уурайан Яндусыга бараҕаабыт. Онон бүтэрбэтэх ол туоҕа. Бутуну. Онно буоллаҕынаттан Яндусыны бүтэрбиттэр. Ити Мунтааттан төрүттээх Яндусы салайааччыта ким баар? Омос Омосов. Ол буоллаҕына ити хаһыакка таһааттарбытын Мокутап туһунан таһааттарбыппын эҥин булан көрөн баран үөрбүттүү үөрбүт этэ. Уолум эрэйдээх олох туоҕа уолуйа хаалбатаҕа эбит. Мин биллибит хайааммыт уордьаннаммыт эҥин диэбит үһү. Айан бырсыны бүтэрбит уол. Уонна киһи уонна тиийэн бырсыны үөрэнэн бүтэрбит Бочкоров диэн киһитэ баар этэ. Макута. Ол Тирдэһыллаахха диэн Иркутскайга это хака военная школа бүтэриннэр Иркутскайга барбыттар. Ол Бочкоров эҥин бары. Ол Бочкоров буоллаҕына ол кэлин хаасаттан истэн баран, быраатым хаасаттан истэн баран, оо, дьэ кини туһунан тугу баҕарар суруйуохпун олох олох үчүгэй чугас табаарыһым этэ диэбит доҕорум. Ону баран сотору илэ хаалбыта, ол акыытын суруйбаттара. Онон эмиэ мүччү тутан ааспыппыт. Оннук дьоннор. Холобур, ол геройу кытта биир үөрэммит кэрэҥин дьоһүктээх күндэйгэ олортор үһүктээх гыннар эбит диэн аналаахпын. Оттон атын даҕаны ити кинигэҕэ кэпсэнэр бу элбэх балаһыанньалар элбэхтэр буоллаҕа. Холобур ити Семен Кондратьев, Николай Алексеев иккиэн өлбүттэрин туһунан биллэрии кэлбитэ. Кэлбитэ эбит. Мин ону военкомакка олох чыыстай харахпынан аахпытым. Бэйэм, бэйэм, бэйэм. Одноклассникым онно военком этэ, Мисаил. Онтон допуск биэрэн көрдөрөн ол похоронкалары устуталаан бутума дигинэ күннээкеннерин тиэтонча похоронканы тону хорохторо таккыбыттаранын ханна өлбүттэрин туохтууллара уонна кимиэхэ ийэлэрэ кимэ кини пенсия бэрэлэринэн туһунан ол хоруйаллар эбит ол похоронка кэннигэр ол Ол туохтанан ол кураҕыттан өлбүттэрин биллэриилэрин кэннилэриттэн оттон уолаттарбыт тыыннаах кэллэхтэрэ дии. Уонна титэй бастакы туохха ытыыбыттар бааллар. Москванныгар. Олорон буоллаҕына табаарбыттара хайаабыттара баһыттылар даҕаны буоллаҕына затварны биэрэ-биэрэ төптөрү ыыталлар эбит. Оннукка ити Кынаачай Дайыыл уонна ити хоноох хоноох айан кэлбиттэрэ ди бааһыраннар. Уонна оттон туох манна Күндэйэҕэ эмиэ онно бааһыран кэлэн эмиэ хорсунун медаллаах эссе кэлэн тутууга үлэлэспитэ. Эй, эссе били били убайа Петр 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 Андреевич. Ол иннинэ ол туохтуур этэ. Ол Москваны наар илэһэ баарыбытын онно быраата билиги эмиэ сылдьыбытын ол акаары ол сылдьан туохха Дьокуускайга били туохтар оскуолалара үөрэнэ барбыт били. Тузуоҕа. Онно сылдьан сааһында туолбаккара сылдьан армияҕа хаалбыта диэн кэпсиир этэ. Ону барбыттар, барбыт буолла ити. Өлсүө Дьөгүөрдүү. Иккиэн ортотуолбакка сылдьан барбыттара. Ыйбаҕа сыллаахтар. Онно ол билигин буоллаҕына молодой буолла, буолла туох Ташкеҥҥа сир тахсаабытыгар онно кинини чааһыттан араараннар аҕыйах туохаттан сир хамсааныттан эмсэҕэлээбит дьоннору харайыыга туохтааһыҥҥа эҥин ыыппыттар этэ. Онон баттаахын итиэркин киирбэтэх эрээри чааһа сылдьыбыт үксэ. Онон кини туоҕа кини байыаннай туоҕунан ааҕыллар эбит. Эмбир байыаннай бэтэрээннэр, сэрии бэтэрээннэр. Ону Буоллаҕына ону туруорустахпыт дии, туруорустубута ким Харлампьева Азияна кэлэн мантан били мин тааттабыт кинигэбиттэн көрөн аҕам чахчы сэрии бэтэрээнэ буолбатта диэн бэйэтэ да соһуйан мантан кэлэн туох уруккаҕын хоһуйбута. Ити Прокопий Михайловичтан ылбыта Николай Ньукулайтан ылбыта, Максиматтан, миигиттэн ылбыта, уонна Киевтэн ылбыт буолуохтаах. Ылбыта, онтон ол өттүнэн биэрбэккэ сылдьыбыттара, улаханнык итиннэ Покровскайга олорорго. Ону буоллаҕына манна били депутаттарбыт кэлэ сылдьыбыттара. Ким Уарап уонна Бэриэһин, онно кулуупка көрсүһүүгэ мин Бэриэһинтэн ыйыппытым. Биһи оннук телевдоолаахпыт онтубутугар кыайан биэрбэккэ сылдьаллар диэн. Ону буоллаҕына пуойаҕа булан таһаарбыта, онно бэйэтэ туохтаах секретарь ыйдар этэ. Онно ити кулууп директорын хоһугар киллэрэн онтон айдарын хуруннан ыллаҕа куртарын ыллаҕа кыыһынан. Ону буоллаҕына уарабын буоллаҕына өссө куйдьаһарга түгэппитэ. Мин итинник дьыалаабын үчүгэйбин эмиэ эмиэ да ити дьыаланы диэн. Ону бэриэһин мин да туохтуур инибин иннэ диэн биэрбэтэҕэ. Ону буоллаҕына тиийэн баран Ил Түмэн былааккатыгар ирдэбил ыыппыт туохха Покровскайга. Ону ити ылбаппааса нөҥүө уолугар дьиэ тута сылдьыбыта. Онно биир бэтэрээн оҕонньор ол хамыыһыйаҕа баар оҕонньор Дьокуускайтан биир периодтаах эмээхиҥҥэ биэрдилэр диэн хаасаҕа кэпсээбит этэ. Ол Ил Түмэн Улан-халаах ирдэбилкэлээтин кытта били Маарыйа уочаратын оҕо инник анньаҥа сыттар. Онон оҕо дьыалан билигин Дьокуускайга таас дьиэҕэ олорор Биһи кулууппут Маайата. Онон арай ол өттүгэр итиэнэҕэ бакардык син саныыбын. Атын атын да өттүнэн Инна тытыкин иһин иһэргээтилэр атын да иһэргэ завод арчыга уонна кыымҥа тэһэҥэр ыстатыйалар таҕыстылар. Уонна туох эҥэр ыстатыйалар таҕыстылар уонна атын ким Владимир Дмитриевичка эмиэ биэрбиттэр этэ. Ону улаханнык эмиэ иһэргээбит үчүгэй кинигэ диэн. Оттон атын иһиргэ иһэргииллэр иһин бэйэбит улаханнык эргилэн оччо туохтаахпын буолуохтаах буолуохтааҕын да биһиги оччо хоһуйбачча буоллаҕа халыҥ оҕоспут онно ол бу биир туохтаабыт көмөлөспүт уонна кыайыһыт туоһулунан уонна кинигэтин таххарар көмөлөспүт сэттэ киһиэхэ ходатайство суруйан ыыттым диэн били юбилейный медальга Дьиҥинэн юбилейный медаль киниэхэ баара бэриллэр үлэлээх буоллаххына. Эдэрдэр буол кырдьаҕаста буол. Урут ветераннарга бэриллэр ханыыр этим. Онтон буоллаҕына туох мин 1965 сыллаахха мин одноклассигым Уйбаан Максимович Дьөгүөрэп армияҕа усталаан кэлбитэ. Онно кыайыы Күүбэһэллээх мэдээллээх этэ. Юбилейнай. Онно солдаттарга биэрбиттэр, онно Маттар Михайлов Барыска, Никит Бархабыска ол саҕанааҕыларга армияҕа устулара биэрбиттэрэ. Уонна устуруйаны таһааран биэрэллэр эбит уонна ол ыйбаат кэпсиир. Ол биэрэллэр эбит уонна юбилей аайы атын мэдээллэрэ кэнтэн иһиэхэ бэриллэр уруоктара диэн ыстатуһугар туохтаах кэпсээбит ыйбаат. Манна кэлэ сылдьан Сатаатахха оттон уһуйдахпыт дии. Уйбаан ол хаҕан иһэр этэ, били точкаҕа олорбут буолар. Радиацияны уһуоххунаар дуоннук иһэ атахтыыллар этэ. Онон ол Будимирин уонна хэттэминээри онон анатта. Ону буоллахата таастыылар итиммит. Эргэн түмсаатыттан Уонна кыайыһар туһунан уонна кинигэҕэ көмөлөспүт дьоҥҥо уонна улахан улахан аҕаналар балтаҥын дьоннорго диэн көрдүк. Онтон буоллаҕына кыайан кэлбэккэ хаалла эмиэ. Туоҕунан Өбүлэккэ таарыгыбыттара таан кэллэ диэн тохтооннор. Онон буоллаҕына ол Бу оскуола директора кэлиэхтээх. Маргарита Николаевна онон ыыталлар. Хойутаан кэлбитинэн дьонноргор этим эдэрилиэ. Онон туттарага илгана. Өзбелем билем bunu. Онда ким ятақтаатын этем махата тайсылама. Онтон ааспыт этэ. Туа бастакыны элгэн оҕолоругар Үрдээттэн иккиэн аҕалара сэриигэ барбыт уонна холбоспуттар. Ол сэрии бэтэрээннэрин оҕолоро. Ол Тоттокоптаах Полина. Олорго Тоттокоптаах аттым. Уонна кини Элгээн аттаах түмсүүтүгэр буолмай таһаҕылыҥҥа үлэлээтэҕэ дии. Толя. Уонна Толя Толя кассатахха туох бастакы аптекабыс диэн ааттааччыбыт кинини. Ону хунтаар үлэлии сырыттахпытына ыртыс улахан билиилээх механизатора тракториһа кэлэн биһини кытта чаайга кассатар Наһарак диэн киһи. Ол эһиги бастакы аптекабыс киртиигин атын Никитпер Степанов диэн диир. Ол ити кини народный художникпыт Тимофей Степанов убайа эбит икки сылаҕа ол Тойбоҕойго диэн дьоҥҥо сылдьыбыттар били мантан ийэлэр өлбүтүгэр оҕолору таҥас кини Кирииһэни хорсонна ылыннар Мишаны Степанов Николайдаах Оһуой буоллаҕына эмиэ куорат тутухан барбыт. Уонна ол икки оҕону детдомҥа ыыталлар. Оннотон кыһын уонна таҥастара суох. Аҕалара буоллаҕына балык туоҕар бараабыт эмиэ. Элбэх баа буоллаҕына кыаммат дьоно дьоннутуналлар буоллаҕына. Балык куруаныгар Эдьигээҥҥэ. Онтон дьэ ол таҥаһы оҕолору мартыма таҥастаах оҕолору били мас уһааккыга бараннар хаппыт отунан миэхтээннэр аттаахаттарынан хунтара килэнтээбиттэр. Икки элбэхтэр сүөттэр ити били ман манна Макаров буолар Григоров буолар дьиэтибит тотемас бар. Онно биирдэрэ ким эрэ били билэттиибин дигинэ. Онно ол 1905 ортаһыллаахха ол туохтан Тойбохойтон туохха ол үөрэҕэр үчүгэй буолан ол Никиппэр Никандр Степанов Артека барбыт. Олох күндээх, онтон оттон олох күндээх киһи тыла дьигинэн. Ону баллаҕына ол кэпсиир ол наһаарабыт. Ол быраатын наһара харайар тамайар этэ. Ол туохтан, артыаттан, ол кыра уол буолла дьигинэн. Артыаттан буллаҕына быраатыгар хас даҕаны пачка краска харандааһы аҕалбыт. Онтон уруһуйдаан бөҕө Ол кырадьаҕаттар түөртэйин. Ол хаҕанааҕы краска харандаастара хаачыстыбалаахтар ити билиҥҥи кырдьыктар тостон дьэрин кырдьык буолбатахтар ба. Оны кэпсээбитин ити аптекабыс туһунан кэпсээ туохтааммын ити кэпсээтим. Ата би дьигинэн аптекабыстар элбэхтэр ба кэлиҥҥилэр. Онон онон туолан хомойорго да буолан албыта. Бастакы аптекабыс буола Онтон иккис иккис медаль медальбин кими анаттым? Эмиэ аҕата уонна кэргэнин аҕата. Фронтовиктар. Тарабы көрөргө киирэн дэриэбинэҕэ. Бастыҥ общественницаҕа. Ол Уйбаан аҕата улахан уордьаннааҕын затваҕа медаллардаах киһи. Евдокия Андреевна аҕата эмиэ сэриигэ сылдьыбыт уонна дьаҥҥа түбэһэн эрдэ өлбүтэ. Кэлиҥҥитэ да эмиэ Бокорин саханы эмиэ фронтовик кэннинэн кэнникитинэн да туохтаахтар. Онон иккис туохпун Дуняҕын аппытым. Онтон үһүс мэдээлим мэдээли буоллаҕына кимиэхэ аттаах тугун сүүрбэһэ уонна хааланыахаттаан бүтүөтү үлэлэспит сүрүн үлэһиппитигэр Елисеевич Валерий Павловичтан аппытым үһүс мэдээлим. Ол мэдээлбит диэн хахалыы. Олох чороонноох олох оһуобай уонна кыайыыга дьаһыктаах. Сахалар дизайнердара, уруһуйдьуттара, оҥоһуктара диэн аатырар дьоннор буо. Ханна да суох билэр. Көрүҥ Үһүс мендер барда. Төрдүс буоллаҕына Төрдүс оттон сэрии сылын сэрии Үһүс медаль сэрии солдатын оҕотугар Егорова Анна Афанасьевнаҕа төрдүс медаль анаттым. Уонна бэһис мэдээли буоллаҕына бэһис мэдээли дьаһал дьаһалта дьаһалта тупулунас көстө сэлииһигэр Евсея Валентина Павловнаҕа Сева медальда Уйтара Алтыс медали улахан бэйэм табаарыстаахпын мин аттаах тумулга бастайан үлэлэһэ хайы оннарык баайым уран кэлэн краскалаһар быйылын краскалаттыгын уонна туохтара таайдара абаҕалара эмиэ эригэһи чуччаннар өлбүттэринин өссө биир эһэтин чугас уруута ким Егор Мареев диэн баар. Мен улахан хунайпар тоҕуһан кэнне мөһөрөбүт Бүөккэ чугас туоҕа. Онон улахан туохтаах да иһин. Онон Матвеев бэккэ аҕанаттым. Алтыс күнү тыл. Онтон Кини көмөлөспүт киһиэхэ диэн этэ. Ол туоҕар Хуругатах. Хуругабатта. Хуругарынналар кини аны көмөлөспүт Онон тигэн үлэтэ буоллай буолла. Онон компьютер диэктэри, материал чуоккайдыырын, хороҕун быраҕарын, онно көмөлөспүт кыыстар Егорова Мария Николаевнаҕа сэттис медалынан анаттым. Бахтарылы наҕараадалана дьоннор теманна. Оннаттан тон кинна киирбит дьоннор уруллубатаан дьоннор бааллар итиннэ. Сокуориттар эҥин уникальнай хаатыскалара киирдэ хайаата кимин. Онон да дьоннор хаатыскалара биэрэллэригэр эмиэ ырытыллар. Кэнниэ хоһааҥын диэн. Холобур ити ким аттаах тумулга Алексеев Николай мохсоҕолун тутан турар хаатыската баар. Оны эргэйиттэн ирдэһэн ирдэһэммин Өсөбалыкаттан иһитил бытым. Олох кэнниэ хуаҕа диир хайыырда. Онтон кинигэ атахханы тиэҕэ аллаҕа диэн Уонна бу ине балыкка диэн таҕарыстаахпын күннээҕэ. Валерий Иннокентьевич. Ити Матыбаевтар Матыбаев Николай Николаевич тугаар дьүөрэлэһэн били кини дьоно хатыска аллара таххан алла. Онно онно бэйэтэ көтөхтөрөн олороро баар ол эри. Дьон хатыскатын биэрбэт буолаатаан дьэ муҥнанан бара Оҕото хатыска диир хайыр, ол фроҥҥа барар хатыска көрдөкөй диир. Эргилиэҕэ диэн. Төннөрбүтүм уонна да дьоннор эбэлээхтэри үөтүгэр ааллахтара дии. Ол оҕонньоттор оҕонньордор ханна көстүөхтэрэ юнна кэлин мээнэ. Ону балык онно катактараннар кыра кыра баҕай олорго. Оннук итинник үтүө дьону кытта көрүһэннэр итиннэ үөтүйбүт дьоннор элбэхтэр ити кинигэҕэ. Мин тэдэ хоҕус хаартыскалар бааллар, тоһорохторо өссө көстүөтэхтэрэ буолуо. Это өссө итинник это тааттары мин киһи тааммасса. Быраатым Аса улаханнык көмөлөһөн кини туохтаан ол кини ол кыайыы бэтэрээннэр тустарынан туохтаа чөкөттө туохтаа диэн көҕүлээн оннун такыр сылдьар буолан эбии дааннайдары булан эҥин туохтаатаҕа диэн көмөлөстөҕө. Ону бырааппар улаханнык махтанабын. Мин ааҕарыгар, ыстатыйаларын сааһылыырыгар, барытын тугу ханна уурарыгар, барытыгар билигин Маркиза барында олох күүс-көмө буолар. Николай Баһылайыбыска таҕыстахха Маркиза билэрчэ диэн Маркизатын кэргэнин билэр диэн Маркиза кэл эрэ, Иза кэл эрэ, ханна баарый диэн дьэ барытыгар Маркиза Ивановна онно сүүрэн-көтөн, туох баар кумааҕытын, дөкүмүөнүн, мэтээллэрин булаттаан биэрээччи. Бу бүгүн биһиги дьиэ кэргэн быыстапкатын ууран турабыт. Ол курдук бу дьиэ кэргэн бу суруйуунан эҥин эрэ үлүһүйбэккэ бу дьон урукку олохторун санатар коллекциялары хомуйар үгэстээхтэр эбит. Онон дьэ бу сороҕун эрэ киллэрдибит. Ол Маркиза Ивановна муспут сойутар сонуна уонна чэй сэһэнэ диэн эһиги коллекциятын көрөҕүт. Ол сойутардар араастара бааллар. Бу кинилэр маны дьиэлэригэр үчүгэй баайтын муннукка полка оҥорон ууран тураллар. Манна дьэ били биһиги хойутары эргэрдэ да өссө быраҕан кээһэбит батта. Онон итиннэ уох үчүгэй хойутар баар буоллаҕына хата дьэ Маркиза Ивановна юбилейа буола да хойутар тутан кэлэргэ аһары үчүгэй эбит диэмин мин көрөн турабын. Итиэннэ ол өттүгэр Ньукулай Баһылайабыс ити музей кыракый музей курдук бэйэтэ туохтаах бу коллекциялардаах ол курдук Ол онтон бу дьиэ кэргэҥҥэ туттуллар маллара диэн ити халмабаардары хороҕо эрэ киирэн турар ити олох уруккулара уонна уникальнай бэйэтэ туспа ураты оҥоһуулаахтар уонна өтүүктэр уонна итиннэ хаартыскаларын араас харчылар коллекцияларын уонна ити араас кэмҥэ кини үлэтин сыаналаан мэтээллэринэн бэлиэлэринэн наҕараадаламмыта итиннэ ууруллан тураллар. Онон диэри Бу коллекциялар бу туохха икки күн туруохтара, онон каникул кэмигэр бу эдэр төрөппүттэр оҕолоргутун илдьэ кэлэҥҥит бу быыстапканы көрдөрөргүт буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Бу маннык коллекция диэн бу маннык буолар. Холобур, бу мин оҕо сылдьан маннык суютардаах этибит эҥин диэн бэйэҕит оччону бу оҕоҕутун кытта арыый били чугасаһан биир эмиэ интэриэстээх, туох даҕаны киһи сөҕө-махтайа көрөр коллекциялара итиннэ мунньуллан тураллар. Дьэ, бэйэлэрин бу махтал суруктарын туттаралларыгар тылы биэрэбин. Оскуола биһиги эмиэ биир улахан оҕону иитэргэ иитэр тэрилтэбит. Нэһилиэкпит саамай улахан тэрилтэтэ, онон дьэ бу тэрилтэҕэ үлэлиир дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччы Ольга Юрьевна Лазареваҕа баҕалыста тылы биэрэрбин көҥүллээх. Үтүө киэһэннэн күндү үс күндэ үс күннээх күндэйэ олохтоохторо Николай Васильевич бүгүн буоллар үчүгэй баайы күн буолла биһиэхэ күндэйэҕэ диэххэ наада. Николай Васильевы кытта буоллар мин бастаан бу быйыл хаас дии үчүгэйдик билсэн, көрсөн үлэлэстим кинини кытта. Күндээбит иһирэ буоллар оттон талааннаах, элбэх талааннаах дьонунан биллэр. Ол эрэн Николай Васильевич бу бирдэстэринэн буолар диэххэ наада. Кини биһи күндээбит историятын, Бу эйиэхэ эрэ буолбакка, кэлэр кэнчээри ыччакка, биһиэхэ оскуоланы кытта тэҥҥэ ситимнээхтик үлэлээн, бу сэрии дьонун аатын үйэтитэн, бэйэтин оҕолоругар, сиэннэригэр тириэрдэрэ улахан биһирэбиллээх диэххэ наада. Быйыл буоллар биһим Кыайыаһыт туон сылыгар диэн бу Николай Васильевичтыын бүтүн оскуола оҕолоро бары аттаах тумулга, бу оҕолорго аттаах тумул суолтатын, Күндэйи нэһилиэгэр суолтатын кэпсээри, бу памятниктар комплекстарын илэ бэйэлэринэн көрөн, историяларын билииннэрээри аттаах тумулга баран көһөн баран дьыппыт. Ону оҕолорго экскурсияҕа сылдьаннар улаханнык Отой биһирээн, махтанан туран чүөбаайдык истэн, көрөн кэлбиттэрэ чүөбаай этэ. Вот уонна Антон Николай Васильевич биһиэхэ кыһын да буоллун, хаас да буоллун, күһүн да буоллун куруук ыҥырдыбыт даҕаны аһаҕас кылаас чаастарыгар кэлэн бэйэтин билиитин, көрүүтүн кэпсээн барара наһаа үчүгэй. Хаан баҕарар киһи бэйэтэ бу илэ бэйэтинэн кэлэн бу историяны кэпсиирин киһи ордук ылыннымтыалаах буолар. Онон бу оскуолаҕа оҕолор патриотическай иитиигэ Николай Васильевич биһиэхэҕэ улахан оруолу оонньуур диэн биһи оскуола аатыттан махтаныахпытын баҕарабыт. Биһиэхэ кини күүс, көмө, сүбэ буолар киһи диэн буолар. Оннуттан манна күндээҕэ бу музей биһиэхэ проблеманнан турар. Ол да буоллар күндээҕэ кэлбит ыалдьыттары, бэйэбит оҕолорбут бу Николай Васильевич кэргэнинээн, кыыһынаан тэрийбит музейдарыгар куруук ыалдьыт эмиэ буола сылдьаллара наһаа үчүгэй. Вот манна биһи туох баар нэһилиэкпит историята барыта ыытар. Онон биһи кинилэринэн онтон киэн туттабын. Элбэх литератураны, элбэх кинигэни таһаарбыт киһи мин бэйэм кэлэн баран манна күндэ историятын ото билбэт этим. Ону бастакы хаҕалаабыт историяттан бастакы хаҕалаабыт чэрчин диэн ити аттаах тумул туһунан буолар. Ону хайдары били хахалааҕырбын иинэ эмиэ ыарахатар оҕус этим. Ол эрэн оҕолорбун кытта дакылаат уруйарга бастакы кылааска киирбит оҕом кытта дакылаат уруйартан онтон хаҕалаан аттаах тумул диэн биһиэхэ отой улахан суолталаах сир диэн буолар. Сөп итини бартыны этэн тураммыт Николай Васильевичка биһи оскуола аатыттан эҕэрдэ урук туттарыахпытын баҕарабыт. Төрөөбүт, үөскээбит, тапталлаах күндээҕэр итии-истиҥ тапталынан угуттанан, дьиҥ чахчы патриотическай өйдөөх, санаалаах, ытыктыыр киһибитигэр олоҕун устута устата мунньубут баай билиигин, айар талааҥҥын дьоҕургун, сатабылгын, дууһа ымыыта оҥостон, көччөх гына көтүтэн, кэлэр кэнчээри ыччаккар, биир дойдулаахтаргар, нэһилиэк, үрүҥ элгээн историятын сырдатар үлэлэри суруйбуккар улаханнык диэн махтанабыт. Күндэйи хорсун буойуннара саҥа киниигин сүрэхтэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн нэһилиэк историятыгар киллэрбит кылаатын муҥура суох чопчулуубут. Дьонун-сэргэн биир дойдулаахтарын убаастабылларыгар, махталларыгар угуттанан, айар талаанын өссө да өр сылларга сөҕүрүйбэккэ үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаргар баҕарабыт. Дьиэ кэргэҥҥэр, аймах, билэ дьонноргор туйгун доруобуйаны, саппаҕыраабат санааны, саҥаттан саҥа ситиһиилэри, дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Баһаалыста Николай Васильевич эйиэхэҕэ эҕэрдэ сурук оскуола коллективын аатыттан. Бообуут уола Уйбаан күөл баһыттан хомустаах сиһинэн тэргэн айан суолун солоппута, кыһыл көрдүгэн холкуоһу тэрийэн дьонун-сэргэтин өрө тарпыта. Моокуут Ньукууһун улахан уола, нэһилиэк бастакы комсомола, Бүлүүгэ учууталга үөрэммитэ, байыаннай оскуоланы бүтэрбитэ, Гудериан танкаларыттан тула куораты көмүскэспитэ, Сталинградынан, Курскайынан өлө-тиллэ сэриилэспитэ. Старшай лейтенант Моокуут Уйбаан стрелковай ротаны хамаандалаан Яснай Полянаны босхолоспута, Бобруйскай таһыгар охтубута. Рокоссовскайтан ылбыт уордьанын Хомустаахха дьонугар ыыппыттара сырдык өйдөбүл угуттуур сылааһын дойдутун дьоно илдьэ сылдьыахтара диэн бу эмиэ биһиги киэн туттар Мокут Макутов Иван Николаевич кэриэһигэр маннык эмиэ кылгастык кини олоҕун сырдатар хоһоонун ааҕан иһитиннэрдим. Николай Баһылыевич бу маннык ветераннарга бу сэрии буойуннарыгар ветераннарга буотах буолла сэрии буойуннарыгар биһиги хорсун буойуннарбытыгар элбэх хоһоону анаабыта бу манна биһиги библиотекабытыгар баар бу кинигэлэр бу хоһооннор өссө даҕаны түмүллэн эбии хаһан эрэ кинигэ буолан тахсыахтара диэн эрэлбитин этэн тураммыт бүгүн эҕэрдэлии кэлбит бу аҕа көлүөнэлбит Күндэйэбит олохтоохторугар биһиги аҕа көлүөнэлэрбитигэр Күндэйэ бэтэрээннэрин сэбиэтигэр уонна Прокопий Михайлович Ылбынокка тылы биэрэрбитин көҥүллээн. Эриһаана комсомолбун мин. Холобура, сэрии уоттаах сэрии хаамай үгэннээн турдаҕына, партия комсомоллар райкомуттан Потапов диэн киһи таххан бу ити Элгээн учаастагар Калинина ата холкуоска ыччаттары түмэн комсомолга киллэртээбитэ. Сэрии иннинээҕи комсомол бары сэриигэ баран, комсомол үксэ уох буолбут бириэмэтэ этэ диэн мин өйдүүбүн. Онно буоллаҕына бу биһиэхэ комсомол райкомун бастакы секретарь Потапов диэн киһи таххан комсомол гыннартаабыта. Ол туохтааҕыны оннук маннык туоһа олоххолорура оччотооҕу туох ыччат туох билиитэ-көрүүтэ кэлиэҕэй, туох даҕаны улахан этиитэ тойо суох үөрүүнэн комсомолга аттан иһин ылбыттара Калинина атынан холкуоска холкуостан онтон сибилигин оһохтоон ордон турабын бу ол аттагыттан биэһэ уох кэлбит ото дьэ сэрии бириэмэтигэр Холобура, ол үлэлээбит комсомоллар билигин сырдатар, чиэстиир, эҥинниир киһи диэн билигин уокула быһыылаах. Онон мин комсомолга киирбитим оруобуна бу күннэргэ 71 сыл буолла. 44 сыллаахха комсомолга киирбитим. Ол бэлиэтинэн бу оччотооҕу Һэриһаана комсомол, активнай комсомол барахсаннара киирэммин бу комсомол аҕа һуоһааһа туоларыгар медаль кэлбитэ. Итиэннэ буоллаҕына холобура онто хаалҕаабытын дьэ бу производство арааһа үлэлэригэр элбэхтик үлэлээн кынан бу партия райкомун райкомугар партияҕа киирэ чиэскэ тиксибитим. Тыһыынчата 906 сыллаахха. Ол буоллаҕына мин партияҕа киирбитим холобур биэһэн биэс сыл буолла. Эбилин хомуньууспун, хомуньууспун илдьэ сылдьабын. Онон чиэстээннэр бу оччотооҕу партия туоҕар чиэһинэйдик кэбилиҥҥэ дылы партиятын тута сылдьарынан уонна партия ыытар политикатын оччотооҕуга актыыбынайдык кыттан үлэлээбитим иһин диэн кыайыы эт туоһунан сибээстээн Сылааба уордьан быйыл биэрдилэр. Онон этигэ үйэлээх аспарат үлэлээбитин бэлиэтинэн ити чиэстээбиттэрэ үчүгэй. Онон бу Күндэйэ нэһилиэгин олохтоохторо холобура биир дойдулаахтарым ити уордьан кэлбитэ туох даҕаны эһиги барыгыт уордьана диэ дии саныыр мин оҕотох уордьаным уобатах Слава уордьанынан сэрии уордьана холобур ону сэриигэ кыттыбыт көрдө санааһыччым итинэн сибээстээн ото туга этиэмий ол туох комсомол билиҥҥи комсомол чиэстээхтик үчүгэйдик үлэлээн бу кэлэр көлүөнэлэргэ итиэннэ кэлэр ыччаттарга уонна үлэлээн ааспыт туохтарга дьоннорго ыччаттарга махталларын этиэхтээхтэр холобур итиэннэ тутууга этиэхпиний итинэн бу комсомол күнүнэн итиитик истиҥнигэ барыгытын эҕэрдэлиибин. Чэ, бастатан туран, барыбытын бары манна комсомоллар эрдэтээҥи, хойукку уонна тиһэх ыһыллыы сыллардааҕы комсомоллар олоробут уонна биһиги эппитигэр-хааммытыгар комсомол ииппит өйө-санаата мэлдьи баар, онон барыгытын Күндэйэ нэһилиэгин бэтэрээннэрин аатыттан Комсомол күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ! Сүрэхпитигэр мэйиигитигэр иитиллибит, комсомолтан иитиллибит дууһаҕыт хаһан да кырдьыбатын, мэлдьи бу курдук активнай уонна көхтөөх буолуҥ диэн ыҥырабын. Уонна оттон дьэ бүгүҥҥү күн буруйдааҕын бу биһиги комсомолбутуттан иитиллэн тахсан, бу сэриигэ сылдьыбыт буойуннары олох эдэр эрдэҕиттэн сысса сылдьан, бэйэтин этигэр, хааныгар, сүрэҕэр, мэйиитигэр кинилэр тугу кэпсээбиттэрин барытын тиһэн, Онно сурукка да хаалларбатыгар бэйэтин компьютерыгар хатаан илдьэ сылдьан, бу үлүгэрдээх сэттон сылы быһа сэттон сыл түһүмэҕэр кэлэн Николай Васильевич кинигэ гынан таһааттыы турарыгар биһиги бу манна кыттыбыт эһэлэрдээх, аҕалардаах, убайдардаах оҕолор сүрдээҕин үөрэбит. Уонна Күндэйэ хоһуун буойуттара диэн кинигэтин иһин Николай Васильевичка улахан махталбытын биллэрэбит. Өссө даҕаны сытыы бөрүөм сыппаабатын, кинилэр тугу эппиттэрэ, кинилэр тугу кэпсээбиттэрэ эйиэхэ өссө даҕаны баар сылдьар буолуохтаах. 1945 сыллаахха Ол кыайыы кэлэр чугаһаабыт ыйдарыгар оттон дьэ бу биһиги үрдүк айыыларбыт көрөн тураннар Николай Васильевиһы айан тутан ыыппыттар. Кини ити 45 сылга төрөөбөтөҕө эбитэ буоллар, ким биһиги бу улууканнаах дьоннорбутун бу курдук үчүгэйдик үйэтитиэ этэй диэн Киһи мин эрэ буолбатах, киһи бары саныыр уонна киниэхэ сүгүрүйэр буолуохтаах. Онон оттон да Николай Васильевич бу күҥүнэн уонна Матиза Ивановналыын сэттон сааскытынан ыал буолан олороргутунан хайаҕыт даҕаны олох бу сурук-бичик дьоноҕут, онон өссө да уһуннук дьоллоохтук олоруҥ диэн алҕаан тураммыт бэтэрээннэр ааттарыттан сэмэй бэлэхпитин туттарарбын көҥүллээн. Билигин эҕэрдэликкэ тылы биэрэбит. Биһиги эмиэ кустук бу айар талааннаахтар түмсүүлэрин эмиэ биир эдьиийбит кэриэтэ эмиэ сүбэһиппитигэр ону маны кыныҥ, ону маны кыныҥ диэн үбэлээччибит. Биһи туох эрэ тэрээһин ыыттахпытына тэбис-тэҥҥэ үөрсэр, көтүһэр. Ки бу барытын дьэ документацияҕа, хаартыскаҕа түһэрэн, бассаабынан тарҕатар киһибитигэр Певрония Трофимовнаҕа тылы биэрэбин. Бастатан туран, күндү көлүөнэм дьоннорбут. Бары октябренок, пионер, комсомол кэккэтигэр иитиллибит бэйэм көлүөнэлэрбин ис сүрэхтэн бу үөрүүлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Это бу Николай Васильевич уонна Маркиза Ивановна бэйэлэрэ кыайыы оҕолоро буолаллар. Онон ото дьэ иккиэн бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн бу үлүгэрдээх ити коллекцияны оҥороллоро бу бар дьон хараҕын сымнатар элбэх экспонаттарынан бу күндэйэҕэ отой музейбит уох ото бу кинилэр чаанай ыаллар маннык үчүгэйкээн элбэх коллекциялаах музейы тэрийбиттэрэ ото биһиги дьолбут. Онон ото дьэ мин наһаа үөрэбин итинтэн. Бу Александр Васильевич эмиэ значогунан үлүһүйэр коллекционер. Бу Маркиз Ивановна күлүгэр хойутарынан туохтуур эбит. Итинник дьарыктаах дьоннор наһаа элбэхтэр. Холобурун ырыаһыт Марина Попова подсудочный иһибикки ээ чибичи олбохторунан эгин үлүһүйэр дьарыктанар дьоннор бааллар. Сорохтор значок мунньаллар, эгин иһин кистэнэ сылдьар инник мунньар дьоннор бааллар. Онтон ити бу дьон хараҕар көстүүтүгэр ити бу үлүгэрдээх элбэх матырыйаалы хомуйуу наһаа үчүгэй. Оттон кинигэ суруйуута мас суорааһын буолбатах, бу өр кэмнээҕи айымньылаах үлэ кинигэ буолан тахсыыта да бу биһиги эмиэ дьолбут. Онно бу Ньукулай чахчы туох баар ыратын, ылбатын бу элбэх киһиттэн ахтыыны хомуйан, элбэх матырыйаалы хасыһан, бу маннык үлүгэрдээх үлэни оҥорон күндэйини күндэйэ дэтэн олорор киһибититтэн биирдэстэрэ. Оттон мин бүгүн кинилэр коллекцияларыгар маннык бэйэм эмиэ биэрэппин баҕарабын. Бу хойутарга эбии хойутар бу биирэ сувенирнай оҕус, бу биирэ буолаары историческай 1905 сыллааҕы бу хаабалар, хисыаллар күндэйэ олорбуттара. Хааба оҕонньордоох олор хойутардара сылдьар бу. Өкүнэмээххэ миэхэ күндэйэттэн көһөрүгэр аһара иҥсэрэрин бэрдин бэлэхтээн барбыта. Бу 65 саастаах хойутар холобурун. Мен бу көрөр эмиэ маннык итиккэрэ коллекциятыгар эбиэтэ бу былыргы соҕуска бу маннык хойутардар эмиэ киирэллэр үчүгэй. Ону миэхэ хырдыахтааҕар кинилэргэ эмиэ маннык бэлэх биэрэбин. Уонна буоллаана бу эмиэ бу биһиги буоллаана бу урукку дьоммут малларын халларын отодьэ ырааһырдах тубустах буоламмыт бөххө дьэммит быраана эһэрэллитиэ. Миэхэ баайын ампаармай оҕоһугар кэлиилээх миэлиҥсэ турбу э били маннык бурдук мэһийэр туох кэлии турбута. Дьэ ону мин куһаҕан баҕайы дьиэ таһын кирбэх гынар диэммин илдьэн бөххө бырахпытым билигин кэмсинэбин ахан. Оннук киһи бары оччотоо дьоннор оннук мээнэ малаһалыйын быраҕар дьиҥинэн отой куһаҕан эбит. Хата бу буоллаҕына эһэм оҕонньор тугу туохха иһиккэ биһи лаахка диибит. Манна эт эт хоторон баран хака быһаҕынан кырбаан үчүгэйдик эт иһиир буолар этэ. Бу эмэ өрдөөҕү баҕайы лаахка иһит. Ону кытта бу этин хоторор туоҕа баар, курдуга баар уонна бу дьонум алаадьыга били алаадьынньаргытар маннык ытарчалара. Маны эмиэ ити музейыгар эбии маннык туппун диэммин биэрэбин. Бу буоллар оҕонньор уручуор Ленинин тэҥ хаастыылар тыһыынчаҕа 107 сыллаахха төрөөбүтэ. Онон буола билигин кини 145 сааһа буоллаҕа дии. Онон ото дьэмиэ бу эһэм туттаһа мала диэммин бу музейга эмиэ турдун диэммин өйдөбүнньүк маннык биэрэбин. Улахан махтал. Итэ Өр сылларга турарын көрдүк, тэриниэҕин, үчүгэй балаҕан туттуоҕа исигас. Бу мээнэ тыахтаары дьоннору итинник туохутун ити Николай Васильевич анаһааскыттан хаҥа үчүгэй үчүгэс улахан балаҕан туттуор диирдэр былааныгар. Онон дьэ ити туох баар үчүгэй былыргы туохтара эҥин кинилэргэ нахраньы буолан турдуннар улахан эбит манна биһиги таах ыһыллан тоҕуллан сытыаҕынааҕар инник туттары кытын сөп онон барыгытын инниктэн ыҥырабын хойутардаҕаны олорбун инне хуохха лекцияны туохханаары дьиэ уурун Үөтиэһиннэн күндү күндэйэм олохтоохторо. Эһигини бу кабарагытын улуу комсомол эдэркээн саастар, эрчимнээх саастаргыт комсомол күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу күннээҕи бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ мустубут дьону бу күндү Николай Васильевич Кыайыы уола Ийэ дойдуларын иннигэр биирдэ бэриллэр олохторун толугурбут биһиги биир дойдулаахтарбыт, аймахтарбыт, урууларбыт сэрии ийэ дойдуларын иһин хорсуннук сэриилэһэн кэлэн манна эмиэ эйэлээх олоҕу тутуспут биһиги аймахтарбыт, аҕаларбыт, убайдарбыт, эһэлэрбит кинилэр сырдыгааттар үйэтитэн Күндэйэ хорсун буойуннара диэн кинигэни үйэ саас тухары сүдү кылааты киллэрэн кинигэ таһааттарбыккынан ис сүрэхтэн биһи кинилэр аймахтарын, оҕолорун, сиэннэрин ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин, махталбытын тиэрдэбит. Бу кинигэни редактордаан таһаарбыт биһиги биир саастыылаахпыт Александр Васильевич көрдүгэн быйыл гражданскай килбиэн хаһаайына буолбут, алтон сааһын толбут кини редактордан биэһантан тахха кинигэни таһааттаран бу хайдах курдук патриот уолун биһиги нэһилиэк бары киэн туттабыт, биһиги кинини кытары бииргэ үөрэммиппитинэн Бииргэ оҕо ааспыт ааспытынан, эдэр эрчимнээх комсомол сааспыт бииргэ сааспытын ааспытынан биһиги Александр Васильевич бииргэ үөрэммит оҕолоро киэн туттабыт. Уонна бу бэйэм дьиэм аатыттан бу Семен Анатольевич Кондратьев кыргыттара Галина Семеновна уонна мин бэйэм ааппытыттан кыра хэмэй бэлэхпитин эһэ дьиэ кэргэҥҥитигэр туттарарбын көҥүллээн Иллэрээ сыллаахха бу Күндэйэ нэһилиэгэр ийэлэр бырааһынньыктарыгар Евдокия Андреевна көҕүлээн герой ийэлэри ыҥыртааммыт бу саха балаҕаныгар Николай Васильевич уонна Маркиза Ивановна дьиэлэригэр наһаа үчүгэй мероприятияҕа сылдьыбыппынан киэн туттабын хахалыы балаҕаҥҥа хойуу баҕайы үүттээх чэйи иһэ биһиги эбэлэрбитин, герой ийэлэрбитин чиэстээппитин кинилэр арыылаах алаадьылаах көрсөннөр наһаа үчүгэйдик ыалдьыттаппыттара. Онно бу аан бастаан көрбүтүм ити коллекцияны ити хойутору ол иһин мин былырыын ээ быһаас кыайыы хэттуоһунунан Маркиза Ивановнаҕа бу кэһиим диэн ити хойутара аҕалбыппын илдьэ сылдьарыттан наһаа үөрэбин уонна өссө даҕаны музейга ити космонавта хаҥыы турарыгар дьиэ кэргэҥҥитигэр оҕолоргутугар сиэннэргитигэр хос сиэннэргитигэр дьолу-соргуну баҕарабын. Убаастабыллаах Николай Васильевич, Күндэйэ хорсун буойуннара саҥа кинигэм сүрэхтэммитинэн эҕэрдэлиибит. Биһиги эбээбитчэ кыттан бастакы герой ийэ Григорьева Матрена Саввична туһунан кинигэҕэр киллэрбиккинэн, кини аатын үйэтиппиккинэн ис сүрэхтэн махтанабыт. Өссө даҕаны сытыы бөрүөҥ сыппаабатын, айар талаанын сайда турдун, Күндэйэн историятын инникитин өссө үйэтитэргэр баҕарабыт, биһи дьиэ кэргэҥҥэр үтүөнү, кэрэни баҕара хаалабыт. Махталы кытта тыыл үлэ ветерана Максимова Мария Михайловна уонна оҕолоро, сиэннэрэ диэн туран махтал сурукпун туттарабын уонна салгыы бу Александр Васильевичка эмиэ тиэрдиэ диэн тураммыт бэйэбит дьиэ кэргэн эмиэ махтал сурукпутун тиэрдэбит. Биһиги эбээбит туһунан эмиэ Николай Васильевич ыстатыйата Кэскил хаһыакка таһааран, эмиэ республика үрдүнэн сырдатан, үрдээҕин биһиги аймахтар астынабыт уонна оҕолоро, сиэннэрэ. Уонна бу Николай Васильевичка үүнэр көлүөнэни иитэргэ отон эмиэ учуутал быһыытынан Николай Васильевич биһиэхэ үрдээх үчүгэй көмөнү оҥорон, бу билиҥҥи ыарахан кэмҥэ оҕону патриотическай тыыҥҥа иитиигэ үрдээх үчүгэй маннык материалларынан кинигэлэринэн кинигэтинэн таһааран уонна бу Аттаах тумул диэн республикаҕа этэргэ дылы бу этэргэ дылы биһиги Арассыыйабытыгар биллэр итинни мемориаллар аҕыйахтар аатыттан бу күндэйэни аатыттан олорор дьоннордоох буоламмыт күндэйэлэр биһиги мэлдьи оттон үүнэ сайда туруохпут диэн эрэнэбит уонна дьиэ кэргэннэр өссө төгүл дьолу-соргуну баҕаран туран биһиги сэмэй бэлэхпитин туттарарбын көҥүллэр. Күндү Николай Васильевич уонна күндү олохтоохторо барыгытын эдэркээн саастаргытын санатан комсомол күнүн үйэтитэн бары маннык мустан олорбутуттан аһара үөрдүм. Уонна бу түгэнэн туһанаммын Николай Васильевич, Варше Васильевтар дьиэ кэргэттэрэ аһара биһиги аҕаларбытын уонна абаҕабытын үйэтиппиккитигэр сүдү диэҥи махтанабыт. Диэн тураммыт били аба абаҕам Ньукулай оҕолоро аҕаларын котелогун ыыттылар, ону туттарабын көҥүллээн. Музейга. Оттон ким балыйта тутаһа диэбит быһылаах. Уонна бу кинигэни таһаарарга спонсордаабыт бырааппытыгар Александр Васильевичка алтын саҕанан аха сөп ону бу биһиги дьиэ кэргэттэрин аатыттан уонна бу кинини үйэтиппит дьоннор ааттарыттан эмиэ манна туттарыаҕа диэммит эрэнэн тураммыт Николай Васильевич туттарыҥ Барыгытыгар махтал. Биир дойдулаахтарым, бар дьонум, эһигини барыгытын комсомол төрөөбүт күнүнэн бары комсомолецтар буола сылдьыбыппыт быһыытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна орто бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн буруйдааҕар күндү Николай Васильевич, Александр Васильевич аҕабытын, эһэбитин Егоров Афанасий Васильевиһы, эбэбит, хос эбэбит Анастасия Николаевна бииргэ төрөөбүт бырааттарын Моокутов Иван Николаевиһы, Макаров Федор Николаевиһы уонна кинилэр үөлээннээхтэрин Күндэйэ хорсун буойуннара кинигэҕэ суруйан үйэтиппиккитигэр барҕа махталбытын биллэрэбит. Дьоҥҥут-сэргэҕит күүрээннээх олохторун туһунан иитиэхтээн сылдьыбыт истиҥ өйдөбүлбүтүн кэлэр кэнчээри ыччакка история кэрэһитэ гынан бэлэх ууммуккутунан, өр сыллаах сыралаах үлэҕит олоххо киирбитинэн эҕэрдэлиибит. Сытыы бөрүөҕүт сыппаабат, бөрүөҕүт сыппаат баккат күндээҕит кини үлэһит дьонун туһунан айымньыларгыт өссө да тахса турдуннар, доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр этэҥҥэ буолууну, дьолу-соргуну баҕарабын. Эдьиийгит мин Балтыларгыт Валентина Афанасьевна, Лидия Киверовна. Бу маны бары үтүөнү баҕаран туран бу бырааттарбытыгар иккиэн олох ис туоһуларын өйдөрүн-санааларын ууран туран бу кинигэни сүүрэн-көтөн таһааттарбыттарыгар Коля суруйбутугар, оттон Саша сүүрэн-көтөн таһааттарбытыгар махтанан туран биһи бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын. Анна Афанасьевна Эптиэри кытыһан, Гуринов Прокопий Григорьевич, Күндэйсэ Михаил Никифорович, Павлов Афанасий Степанович, Макаров Данил Семенович, Макаров Федор Николаевич, Тардаков Афанасий Николаевич аймактара эмиэ бэйэлэрин бу махтал тылларынан махтал тылларын туттараллар, суруйбуттарын туттардылар. Уонна дьэ бу манна бу бүгүн кыайан кэлбэтэх аймактар эмиэ бэйэлэрэ бу WhatsApp нөҥүө уонна бу почтаннан телеграмма ыыппыттар. Ол курдук бу WhatsApp-ынан маннык киэн ыыппыттар. Низкий поклон всем, кто составил, сохранил, издал и увековечил, выпустил книгу, чтобы мы, потомки, помнили о тех, кто отдал за нас жизнь. Внуки, правнуки, праправнуки Додутовой Марфы Николаевны диэн бу WhatsApp-ынан ыыттылар итиэннэ бу телеграмма кэлэһытар Тимофеев Степан Ионович бу оҕол сиэннэрэ уонна бу кыыһа ыыппыт телеграммалары Ньукулай Павловичка туттарарбын көҥүллээн. Өссө даҕаны телеграммалар кэлэллэр, онон хасыҥҥа дылы кэлиэхтэрэ диэн эрэллээхпит. Ити Марфа Николаевна сиэнэ Татьяна Николаевна телеграмма ыыппыта хомойуоҕун успейдаан кэлбэтэ, оны ити өйдөөх киһи чуппускалтарыа Маргарита Ивановна өйүгэн звоннаммын бассаптаабыт телеграмматын ис хоһоонун ону эппити бар дьоно Марфа Николаевна оҕолоро сиэннэрэ хос сиэннэрэ бу махтана махтана сылдьаллар эбит диэн өйдөөтүннэр диэн бассаабынан ыыппытын ити аахтарбыт. Дьэрэ, билигин буолан дьэ бүгүҥҥү бу киэһэбитигэр комсомол күнүнэн биһиги көлүөнэлэргэ күрэх биллэрдибит. Олонно дьэ бүгүн бочуоттаах жюриннан Ньукулай Баһылайыбыс буолуоҕа итиэннэ РСФСР культуратын туйгуна Евдокия Андреевна баһаалыста онно жюри остуолугар баран олорор онно бүгүн биһиэхэ манна ыалдьыттыы олорор Маргарита Ивановна Николаева Саха Республикатын үтүөлээх Алтон тоҕус сыллааҕы суруйбут лицевой учетун туттарарбын көҥүллээн баһаалыста. Уонна өссө ити курдук Маркова Екатерина Павловна диэн 69 сыллаахха дьэ суруйбут эмиэ лицевой счетун Екатерина Павловна Наумоваҕа туттарарбыт көҥүллээн эдэркээн илдьэн суруйбут лицевой счеттара. Уонна ити курдук эмиэ бу Анастасия Великина Анастасия Петровнаҕа Екатерина Павловна дириэктиэ диэммин эмиэ ийэҕэ туттаран кэбиһэбин. Дьэ, билигин дьэ улахан хуорбут киирсиитэ буоллаҕа. Эдэр биир-биир билигин үрдүк сыанаттан биллэриэҕим улаханнык дьэ манна оҥостон кэлбит комсомол үйэбит үрдүк халлааныттан сүүрбэһит сылбыт суула эн эрчимиҥ кыымын саҕар диэн тураллар бүгүҥҥү дьоро киһибитин түмүктүүрдүгүн көҥүллээн аныгыскы Өктөөп күнүгэр көрсүөххэ дылы тарҕаһан хаалбаппыт көлүөнэлэринэн, атастарынан, доҕотторунан хартыскаҕа түһэбит Ньукулай Баһылайабыстыын, Маркиза Ивановналыын ол быыстапкаларын таһыгар эҥин бары хаартыскаҕа түһэргитигэр. Кэбистэ.